Hi friends, joto no sari kaham. Khe tini tre pla aini channel no joto no phai kaham. So friends, tini yo ang nang bai khe sari chungmo khe bo se. No, sbo ni upor depend tini yo. Ang si ou, no joto mma-mpha ni upor depend. Mummy, nini khe life kroi de? Nini pho life tong ou. Nung je tini yo bo life no je survive khe tongmo, abo nini sasaoh ni life sle. Hing khe nung brekhe tini yo mma-mpha ni upor depend ong ye tong? Because nai di, chung joto no tini yo hoito mma-mpha ni upor depend, sasaoh ni upor wo bahcha mai ya, independence kroi. Chini mindset no chung change khe mai ya. Hing khe nai di friends, chung si ou joto no, chung chrai phuh wo le mma-mpha ni upor no depend ong khna. Chung jokhon chrai toruh toruh ongsa ye, siruh siruh ongsa ye, jokhon chung mature ong thanng ou, aphuh wo chini mma-mpha pho chung no keha asamo phai thanng ou. Mma-mpha chung no kmang bo ye lekha pora phrung ye tini brouh chá di himba. Because nung sasaoh bahcha di hing, keha ni upor depend tang di hing. Sasaoh depend ong di, sasaoh ni life independence khe di hing ye se brang pho tini yo nung no brouh chá di hing ye lekha phrung ou. Nung no kaham samung khe di. Hing khe chung khe tmang phi aro, bangma brouh pho ni khe no pai tong tini yo. Tini lekha pore pai ye, asuh mature ongpaimo ni pore pho, si ye nuh ye tong pho, arphuh nouh wo se kláisuhpai tong. Nouh wo tongpai tong. Mma-mpha no naisa ye chápai tong. Hing khe nung uaisuh ye nai di. Mma-mpha nini baoh ye asuh kosto khe nung no tini mature khe ha, asuh lekha phrung ha, siri ha, rung ri ha, nuh yama no nuh ri ha, si yama no siri ha. Khe nung tini yo joto si ye tongphi ye, samai ye tongphi ye, nuh ye tongphi ye, bekhe nung mma-mpha ni upor depend ong ye tong. Nung nije no uaisuh ye nai di. Mma-mpha ni life le baiha tong le. Nung brang ni upor depend ong tongma kroi tong le. Keha ni upor pho depend tang di. Broi rao pho pah se chla rao sle se lekha kmai kmai tongpai ou, bangma se tongpai ou. Arphuh se brang mma-mpha ni upor depend ong ou, are khe ba chla la thanng khe bsai ni upor depend ong ou. Hing khe nini lekha poremo, nung simo rungmo ni kma value tong ha la? Nung being ni upor depend khe tongma ni ong ha hing khe. Sasaoh depend ong ble. Ang bo no sani naimo, ang joto no sam ya, je bodei khe nouh wo achouh ye, sidoh nuhdoh ye nouh wo achouhpai tongnai rao bo sam se bo. Brang no keha ksamo ni, sirimo ni bthai no ma sam se. Khe joto no, chla pho broi pho, je brouh bodei khe nouh wo achouh ye, sidoh nuhdoh ye, maha pho khe ya khe mma-mpha ni upor achouh ye tongnai rao no. Brang life wo le brangma no mchumo le tong khna, choungmo le tong khna. Arphuh brang abo lama wo thanng ya, thanng se thanng rao ya. Mami brang mma-mpha ni upor depend ongpai tong. Maha pho chuh ya brang. Hing khe nai di friends, ang bo no sani naimo, sasaoh ni upor depend ong di, sasaoh asuh rung ye tong ye, si ye tong ye, tini jora rao le easy se no, je samung khe ma pho. Sa kosto khe di, sa bkha lo ye jrom so ye samung khe di, nung pho bahcha mai nai. Keha ni upor pho depend ta di, keha bai pho control ta khe yo di. Nini life se nung sasaoh enjoy khe di le. Ma tre keha bai control khe bai tong. Tini tma nung asuh compromise khe ma tong nini life no. Muha manoi lanai pho, khatungmo manoi lanai pho mma-mpha no sa nai. Thanngchumo zaga pho mma-mpha no sa ye, rangkho poicha saing ye thanng nai. Mane, joto zaga se mma-mpha ni upor depend. Hing khe nung sasaoh bahcha di le, nung pho sidoh nuhdoh ye, tini lekha pore ya pho sasu, pore ya pho BA, MA pore pai tong ha, ba bong slái pho gbang pore pai tong ha, arpho nung no tong ye, achouh ye tini yo mma-mpha ni upor depend ongpai tong. Mma-mpha khe nung no se asa phi ou, nung khe ulta se mma-mpha no Bodei khe kasih ye chá tong. Khe ang bono sani naimo friends, jara bodei khe nouh wo tong ye being ni upor depend ong tongnai rao no nang joto sisra di hingmo ni kau se. Nung pho tini si ha, rung ha. Sa phathar wo baihkhouh di, comfort zone ni baihkhouh di. Nung jotokhon comfort zone ni baihkhouh ya ha le, nung bodei khe no ong ye tong nai. Being le saphi nai no, being ni kau ta khna di. Nini samung nung khe thanng di. Nung keha ni upor depend ong tongnai nai ya. Nini life no nung sasaoh no enjoy khe di. Hing khe nai di, ang keha American ni example ri ni chung. American rao tma ongphi nai di. Brang le jokhon 18 year plus ong thanng hing khe, mma-mpha ni upor kuno responsible kroi kha nai naima ni. Sasaoh se nini rangkho poicha juga ye income khe ye, sasaoh ni life no sasaoh se ma cholai nai. America rao le bodei khe se ong ou. Are mo le tini brang growth pho ong ou, brang ni country tini first wo pho tong. Hing khe bodei khe ong di na friends, ang sani naimo le bono. Keha ni upor depend tang di, being bai control ta khe yo di. Being ni under wo ta tong di, sasaoh bahcha di. Sa baihkhouh ye nai di phathar wo tma ong tong, tma souh tong. Nung nouh wo tong ye comfort zone wo tong hing khe, kuno din pho nung le mungha pho kchuh ya no ong tongnai. Hing khe ang sani naimo le bono, nang joto sisra di, bono uaingsouh di, sasaoh ni life no enjoy khe di, keha ni upor wo depend tang di, keha bai pho control ta khe yo di, nini life nung no enjoy khe di. So friends, tini le bsa no ang je sani naimo, khe aini kau kromo rao tong hing khe nang khoma khe lai di. Khe ang le akhe no choung le choung ou, jara bodei khe nouh wo achouh ye tongnai rao no le bodei khe no choung le choung ou, mungha khe ya brang. Tong wo, chá wo, chu wo, mma-mpha no naisa ye. Are bo yang bo video snam se, je sasu siya ong ye tongnai rao pho si thou hing ye. So, nang bo video no chaya khe like, share, comment khe di. Hing khe channel no pho subscribe khe ya khe channel pho subscribe khe di. Khe bell icon no on khe di, bodei khe tre buskang video mai samo panda wo. Tini jora le asuh no, joto no khakchangmo yaphai ou, hing khe chung next video malai phi di.